رسول المحبة، يا رسول السلام، يا حبيب. Adék-adék, ya agam ataupun ya inong, neupeugah lé protokol bunoe ulôn tuan adalah sidroe santri dari Sirajul Huda, dari dayah nyang geutanyoe cintai nyoe, nyang ka meulangkah u teumpat laén, dan watée troh bak teumpat laén ulôn tuan neubi malem dan neubi kaya lé Allah, moto kana lapan boh, rumoh kana 12 boh, beutôi, tapi sayang that-that dara barô gohlom na meusaboh. Nyan hana lôn tuoh peugah kiban cara. Maka malam nyoe ulôn tuan lôn nak dong inoe siat, lôn nak mita dara barô ka hana 12 boh, na meusaboh. Setuju? Setuju, ha? Ureueng inong hana setuju? Setuju, alhamdulillah. Adék-adék nyang ulôn tuan muliakan, peungorbanan jak beuet nyoe hék that-that. Hék that-that. Pakon ulôn tuan peugah hék? Bak watée tajak beuet nyang peurtama geutanyoe takeubah gampông. Kiban han hék ilée takeubah u Cot Kupok idéh. Cukôp hék bak tajak keunoe jalan batée hana tatuoh peugah. Bebe Raya Umpung Mujahid geuboh gampông idéh lé mak teuh, geujak jok keunoe u dayah Sirajul Huda. Jalan nyang beugitu mulus, kiban han teuingat keudéh keu Cot Kupok nyang jalan cukôp brôk that-that. Sehingga hék bak jak beuet, hék bak peuteun keubah gampông nyang hana göt, hék bak peuteun keubah jalan nyang hana göt, sehingga uroe nyoe geutanyoe geujak jok bak jalan nyang göt, jelaslah troh dayah, teuingat-ingat teuh, masya Allah, raseuki that-that geujak jok u dayah keunoe, bak gampông cukôp tari, jalan cukôp lagak, ka takeubah idéh gampông nyang hana tari, jalan peureséh lagée jalan geutanyoe jak u blang. Nyoe meunan kan? Nyoe. Nyang keudua, tajak u dayah keunoe lé geutanyoe ka takeubah po ma ngon ayah. Walaupun idéh i gampông tameupake ngon mak ngon ayah teuh, tapi troh keunoe teuklik teuh watée malam teuingat keu mak, watée malam teuingat keu ayah. Kiban mak lôn, kiban ayah lôn, kukeubah mak idéh, kukeubah ayah ka geujak jok beuet lôn keunoe. Padahai watée na mak ngon ayah geugeusuk-geusuk ku, inoe hana mak ngon ayah ku inoe, hana geuteumé geusuk-geusuk ku. Padahai lagée nyan teuingat, padahai watée troh keudéh u rumoh, geuyue rhah pingan kon pingan dara. Geuyue rhah ija kon ija dara, ija geutanyoe ngon pingan geutanyoe joh bu. Nyan pat mak pingan lôn ngon ija lôn droen tukang rhah, po ma ku adalah pembantuku. Nyoe meunan? Oh, kon. Hana kupatéh kon. Peungeut. Hana hi meunyoe tamat jaroe cukôp lôn-lôn nyan, kon hi ureuëng rhah pingan. Hi ureuëng pajoh bu jok pingan bak mak. Soe na mat jaroe hana kah? Hana, lôn nyang na mat. Kumat pura-pura watée nyan. Memang lagée nyan jaroe cukôp leumbut, hantom ikeureuja. Pingan bak mak ijok. Jadi watée troh dayah, teuingat keu mak, kareuna hana lé na soe rhah ija, troh keunoe ka suwah rhah keudroe. Jadi hék peujuangan jak beuet. Nyang leubeh phet lom ka meunan, kubah abang di gampông. Ha. Kubah sapo-sapo sapo idéh, na nyang kubah adék-adék inong, sehingga han ék pike watée malam mat lé ulée lakée lé woe. Nyang alasan jak saweue mak cit, jak saweue ayah, padahai poh 12 malam cok HP telepon abang kakanda. Ha. Nyan jadi hék. Hék peujuangan jak beuet. Teutapi, meunyoe neuwoe u rumoh, neutanyong bak ayah neuh, "Hai ayah, keupeue lôn neujak jok beuet? Meuseu kujak sikula kon jeuet cit, meuseu kujak meurantau kon jeuet cit, keupeue lôn neujak jok beuet?" Nyan sunggoh geujaweueb lé ayah droen hana laén. Kon geujaweueb, "Nyoe na soe meudoá singoh neuk watée maté lôn, kah ba keureunda singoh kah dang imum?" Hana meunan, hana tanyan. Putra neujaweueb lé ureuëng syiek geutanyoe, "Hai aneuëk, kuak jok beuet kah kangieng ayah ngon ma keuh. Ayah ngon ma keuh beuet hana ikulatan, ayah keuh tukang ék u, ma keuh tukang jak u blang. Kah hék lôn bék hék kah. Maka kah kuak jok beuet. Kukalon teungku-teungku dum, broe jih bék lé an itangen brok, bék lé an honda brok, meuitangen brok hana. Kukalon Teungku Syakawi broe jih cukup miskin, jinoe rumoh ka 12 boh." Nyan geupeugah. Broe jih bék lé itangen, bék lé honda brok, meuitangen brok that, jinoe moto Innova ampat ikeue. Ka malém gobnyan. Kukalon broe jih gobnyan meu-ie sira lupa. Alhamdulillah, peurumoh mantong ka peuet boh lagée. Ya, geupeugah mak tanyoe. Neupatéh? Han, jiwoe jak tanyong bak mak. Nyoe bukon, pasti meunan jaweueb. Hai neupeugah Abu Kuta neungieng, neuék moto, Abu Daud neungieng, abi geutanyoe neungieng, geuboh umpama-umpama nyang bahwa ureuëng jak beuet nyoe seunang. Memang beutôi, beutôi ureuëng jak beuet nyoe teutap seunang. Teuma kon keu mandum, keu ureuëng nyang jak beuet sipue sagai, ureuëng nyang hana peugét manok keunong taun. Neuteu'oh manok keunong taun? Hana meu'oh, watée ék beuet gadôh manggok-anggok. Ya, ban poh 7 gohlom bismillah i teungku, i tanyoe ka wassalatu assalamualaikum warahmatullah. I teungku barô geupeuphon kitab, i tanyoe ka jak u Arab ka manggok-anggok. Nyan geukheun manok keunong taun. Meunyoe ureuëng nyang jak beuet nyoe watée geuék beuet gadôh peugét manok keunong taun, nyoe bék harab keu malém. Han malém. Nyoe adék-adék han malém meunyoe gadôh peugét manok keunong taun. Teuma kiban cit malém, kiban barô malém. Ya, broe jih neupeugah lé gurée geutanyoe. Syarat beumalém na nam boh peukara. Meunyoe bahasa Arab, "Ala la tanalul ilma illa bi sittatin, sa'umbika am majmu'iha bi bayanin. Zaka'i wa hirsin, wastibari wa bulghatin, wa irsyadi ustazin, wa tuli zamanin." Han lôn teujeuet kheun lagak that. Bak bunoe peunyair inoe tari that. Ilôn lam kama teukeujot ku, lagak that lagoe. Masya Allah, han lôn teujeuet kheun. Bahasa Arab kamoe, bukon su kamoe hana su lagée syair bunoe. Nah, jadi na bahasa Arab, meunyoe bahasa Indonesia, ketahui hai pedagang, supaya senang hati gata. Han meurumpok iéleumé Tuhan, melainkan nam boh peukara. Peurtama phon na keuceurdasan, jeumot teuma nyang keudua, jeumot bak beuet seureuta meu-ulang, mandua nyan peunteng lagoina. Teuma keulhée na keusabaran, macam cobaan troh bak gata, leubeh-leubeh godaan syaitan, macam-macam jipeudaya, leubeh-leubeh godaan syaitan, macam-macam jipeudaya. Dikheun bék lé hai tameudagang, alahai insan kon malém raya, adak malém dikah hai insan, syuruga nyan kon milék gata, adak malém dikah hai insan, syuruga nyan kon milék gata. Jinoe kajak woe kajak meukawen, deungon ngon laén kana sadua. Alahai insan bék tapeupreh lé, han tathèe-thèe lé u muka ka tuha. Alahai insan bék kapeupreh lé, deungon ngon laén ka béh na sadua. Nyan, meunan kheun Iblih. Jadi adoe-adoe ulôn tuan, meunyoe peureulée beumalém na nam boh persyaratan. Nyang peurtama adalah beuna keuceurdasan. Makna beuna keuceurdasan, ulée geutanyoe watée tabeuet beuicah. Beuseuuem. Watée geukheun lé Teungku amel-amel lam kitab Nahu na 100, tunyok jaroe Teungku pakon 100, han 102. Beuna meunan. Bék watée geupeugah lé Teungku 100 amel-amel lam kitab Nahu 100 Teungku. Göt Teungku lôn teurimong, adak meujeuet bék 100 hék that tafai 90 meuda Teungku. Nyan hana cara. Ulée geutanyoe bicah, ban geupeugah lé Teungku, amel-amel lam kitab Nahu 100, tunyok jaroe, pakon 100 Teungku han 102, nyan ka meuhi tiga ulée.